Ndizoshumayela ngokuphumla nenkosi. Haleluya. Egameni likaYesu. Ithini ke ibinkulu? Haleluya. Ithi izwi lenkosi. Haleluya. So ibinkulu injalo egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ndizoshumayela ke ngezwi lenkosi. Haleluya. Haleluya. Ithi iBhayibhile kuzodlula zonke izinto kodwa lona lizohlala limile ngonaphakade. Haleluya. Haleluya. Ithi nina ze ningafani nabo. Haleluya. Izidumbu zabo zashiyeka entlango. Haleluya. Ndiveni mna. Haleluya. Ithetha ngezwi likaThixo. Haleluya. Ithetha kuthi. Haleluya. Ukuba uThixo ilizwi likaThixo silive egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Sikwi-generation ke bathandekayo, i-generation engakuhoyanga ukuthetha kukaThixo yogqithwa ngamathambo. Haleluya. Wathi uThixo kethetha noHezekiya wathi thetha kumathambo, uthi mathambo hlanganani. Haleluya. Wathetha ngezwi likaThixo wathi mathambo hlanganani, amathambo ahlangana. Haleluya. Kodwa thina sikwigeneration ogqithwa ngamathambo omileyo. Haleluya. Ethi izwi lithethiwe kodwa ingeva. Haleluya. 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 Sikulo generation injalo ke haleluya ingafuni ukuva izwi likaThixo egameni likaJesu. Haleluya. Ah ndizofunda ukwi-keyboard player kandikhaphi. Haleluya. Egameni likaJesu but it's fine. Haleluya. Ndizofunda kumaHebhere chapter 4. Ithi apha kum ngoko ke lumkani hleze abanye bethu baphoswe kuba simile kaloku isithembiso sokungena ekuphumleni noThixo. Verse 2. Kaloku ndathi iindaba ezimnandi kaloku nathi iindaba ezimnandi sizivile kanye njengabo, kodwa bona olu daba alubenzelanga nto, kuba abo baluvileyo abalwamkela ngokholo. Haleluya. Apha kukhona isethembiso bathandekayo esithenjiswe ngaso nguThixo. Haleluya. And eso sethembiso siyalibaleka. Haleluya. Kuvuke izethembiso esithenjiswe ngazo, ziyavuka ezinye esi sokuphumla noThixo siyalibaleka isethembiso. Haleluya. Ziyavuka izethembiso ezizithi ngokholo nina ningabantwana baka-Abraham. Haleluya. Nizoxhamla kwintsikelelo yakhe ngokholo. Ziyavuka ezo izethembiso. Haleluya. Kodwa kukhona isethembiso uThixo asithembise ngaso, isithembiso sokuphumla kunye naye. Haleluya. Haleluya. Namhlanje ke ndizoshumayela ngeso isethembiso sokuphumla kunye noThixo egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Sethenjisiwe bathandekayo, ithi iBhayibhile apha kulo mhlaba thina sinjengembacu. Haleluya. Asikho permanent. Haleluya. Siyedlula sinjengembacu egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Ithi ke ngoku le Bhayibhile ithi lumkani ngoko hleze abanye benu baphuncukane nesi sethembiso ndizoshumayela ngaso. Haleluya. Nesi sethembiso sokuphumla kunye noThixo. Haleluya. Ndazibuza ke wonkosi yintoni unobangela woba abanye bethu baphuncukane nesi sethembiso sithenjiswe ngaso. Haleluya. Yathi iBhayibhile uthi lo mbhali ebebhala apha babhile njengathi. Haleluya. Kodwa. Kodwa abo bavileyo bona abakholwa. Haleluya. Ngaba bazokuphuncukana nesi sethembiso uThixo asithembise ngaso egameni likaJesu. Haleluya. Uyazi why uThixo ethe kuba bona bavile abakholwa? Haleluya. Kungoba ukholo luhamba nemisebenzi. Haleluya. Utshilo uYakobi wathi ukholo olungenamisebenzi lufile. Haleluya. So njengoba sikholwa nje sijongiwe imisebenzi yethu. Haleluya. Eyona yona nto uThixo ayijongileyo yimisebenzi yethu ebonakalisa ukuthi thina siyakholwa egameni likaJesu waseNazaretha. Sizojajwa ngayo ke. Silivile ilizwi likaThixo, kuthethiwe nabantu sonke apha, kuthethiwe nathi. Kukhona imini ezayo apho kuzokohlulwa elona lona kholwa noye nongakholwayo. Haleluya. Ithi iBhayibhile baninzi abathi Nkosi, Nkosi, kodwa abangazukungena kubukumkani bukaThixo. Haleluya. Abangazungena koku kuphumla. Haleluya. Ngoba oku kuphumla kona kungena ngokholo, ukholo oluhamba nezenzo. Egameni likaJesu waseNazaretha, uma silivile izwi lakhe, masingafani nabo bafayo entlango. Egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya, haleluya, haleluya. Thina masingafani nabo, kuzothethwa phezu kwethu, kuthethwe izwi likaThixo. Haleluya. Kodwa thina masingafani nabo balivayo nje izwi likaThixo, abalithathela ngqalelo. Egameni likaJesu waseNazaretha. Kukhona imini ezayo bathandekayo, izinto esicinga zibalulekile ngoku ezingayi kubaluleka. A-a, asicingi zibalulekile. Izinto ezibalulekileyo ngoku zibalulekile ngoku kuba siselapha kulo mhlaba. Haleluya. Kodwa kuzilixa lokuba zingabi sabaluleka neze. Haleluya. Zibaluleka okomzuzwana kuba sisaphila kule nyama. Haleluya. Kodwa kuzilixa apho zingayi kubaluleka khona. Haleluya. Masiyeke uba yigeneration eyodlulwa ngamathambo omileyo. Haleluya. Ekwathi xa kuthethwa ilizwi kaThixo kuwo kwathiwa mathambo ndini hlanganani, yaleli ngelinye layokuhlangana egameni likaJesu waseNazaretha, ngoba liphumile ilizwi likaThixo. Haleluya, haleluya, haleluya. Apha kwincwadi kaLuka kukhona isihloko esithi guqukani hleze nife. Haleluya. Guqukani hleze nife. Haleluya. Uma ufunda izwi, haleluya, unento eyodwa ongayenziyo apha ezwini. Haleluya. Awuresti kodwa uzibiza ngomzalwane. Haleluya. Unento yazi uba le niyandohlula phezwini. Haleluya. Ube alifundi nje uligqithe, ubani ukuxelela, because awuyazazi uba le nto andinancedakali kuyo, futhi ndifuna uncedakala ngoba ndifuna ukungena koku kuphumla noThixo. Haleluya, haleluya. Sinethemba ke bathandekayo lokungena ekuphumleni kanye noThixo. Apha eBhayibhileni icelile ukuba ngoobani ababangazungena koku kuphumla. Haleluya. Siziphile izithembiso, sishunyayezwa ngazo. Haleluya. Kodwa sinikelwe esisokuphumla kunye noThixo. Haleluya. Apho kungabalwa minyaka. Haleluya. Kweli lizwe sisekelwe iminyaka ethile egameni likaJesu, kodwa kuzilixa apho kuzobe kungabalwa minyaka khona. Akuzuthi una 2000 years. Haleluya. Kodwa zikhona izinto esizibalulekisile ngaphezu kwezwi lakhe. Koku kuphumla sizongena ngokholelwa ezwini lakhe. Haleluya. Singakholelwa nje kodwa senze ngegama likaJesu waseNazaretha. Sizophumla naye. Haleluya. Haleluya. Thank you Jesus. Siyakubonga Thixo wethu ngegama likaJesu. Sikubonga ngokwambula imeseji efihlakele nkulu kangaka. Haleluya. Haleluya. Egameni likaJesu waseNazaretha. Iyazi bathandekayo. Into yokuqala apha kum ebalulekile nguThixo. Haleluya. Ogqibe kulandela umyeni wam. Haleluya. Haleluya. Zilandele ke nezinye zibalulekile zonke. Haleluya. But ezinye zibalulekile lo gama ndiselapha, including my husband. Ubaluleke lo gama ndiselapha emhlabeni. Egameni likaJesu. Lithi izwi likaThixo. Bake bafika kuYesu babuza, Nkosi, kukho le ntombi itshate nobrada walapha, ubrada walapha wasweleka, yaphinda yatshata nomnye walapha kwaIsrayeli. Caba kwakusenziwa laa nto yayisenziwa emaXhoseni dala, amaXhosa ayenza loo nto uba kusweleke ubrada walapha, lo makoti uzophinda atshatele komncinci apha okomnye. Haleluya. So kwakusenziwa loo nto kwaIsrayeli, kusithiwa uba kwasweleka ubrada wakhe, kungena lo umncinci komnye, phinde kusweleke lo, kuphinde kungene omnye omncinci kulo uswelekileyo. So bayabuza kuYesu bathi, Yesu, lo mfazi uzoba ngumfazi kabani? Haleluya. Xa sifike ekhaya. Haleluya. UYesu uyabaxelela ukuba le nto ibaluleke lo gama uselapha. Haleluya. Ibaluleke lo gama uselapha, kodwa kuzini ngelaa xesha izobe ingabalulekanga. Haleluya. Ibaluleke kuba sisekulo mzimba egameni likaJesu waseNazaretha, kodwa kuzilika apho ingazubaluleka khona. Haleluya. Haleluya. INkosi mayisincede ke bathandekayo, ilizwi likaThixo singalivi nje. Haleluya. Singalithatheli ingqalelo. Haleluya. Yonke into ebhalwe apha kule ncwadi kufuneka uyenzile xa ulikholwa egameni lika. Uba unethemba lokubonana noYesu, funeka wenze yonke into ekule ncwadi. Haleluya. Ngoba ithi iBhayibhile ngomthetho owodwa owophulayo apha kule ncwadi, uwophule wonke umthetho. Haleluya. Ukuba unento yodwa ongayenziyo apha kule ncwadi, uyazi, haleluya, uyivile, haleluya, uyophule yonke le ncwadi egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Asizimiseleni ke bathandekayo ukwenza izwi likaThixo. Haleluya. Haleluya. Ithi le ngoma ibihlatyelelwa, haleluya, masinyane sizofika khona. Haleluya. Yile nto uYesu ehlile, uthi ndehlile ndizozicikidela umakoti ukuze ndimfumane ecikidekile egameni likaJesu. Namhlanje sicikida imibili ukuze ubefika asifumane sicikidekile. Haleluya. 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 Izwi lakhe lizele loo nto, lizele ukuze lisicikide ukuze sifumaneke simlungele. Lithi izwi likaYesu kuza ngemini yokufika kwakhe thina sizofana naye, sizofana naye ngezwi. Haleluya. Sizofana naye uma siguquka kukuthina sifikelela ezwini lakhe, sifikelela entweni yokuba izwi liphile ngaphakathi kuthi. Haleluya. Singalivi nje egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. INkosi yoxolo mayisincede bathandekayo egameni. likaJesu waseNazaretha, silive izwi lakhe, silenze, siguquke, haleluya, ukuze sifumaneke silungile. Haleluya, haleluya, haleluya. Inkosi yokuxolo masincede bathandekayo. Haleluya, haleluya, haleluya. UYesu xa efuna singazibalulekisi ezi zinto, uthi funani ubukumkani bamazulu ntantu, ezinye izinto zizolandela. Haleluya, ngoba wayefuna singazibalulekisi izinto ezininzi. Haleluya, ngoba eyazi uba uyaza ude ithi iBhayibhile, ezinye izinto ndiyazazi ningekaziceli nozicela ukuba niyazidinga. Haleluya, andivali ucela ke bathandekayo, nditshilo ndithe ezi zinto zibalulekile lo gama siselapha. Haleluya, kubalulekile uba sibe nazo lo gama siselapha. Haleluya, kodwa masingafokasi kuzo ngoba zinto zozomzuzwana. Haleluya, asiyazi iminyaka esiyibekelwe nguThixo. Haleluya, uyothi usafokase kule nto kanti kubekelwe le 40 years ungena kuyo. Egameni likaJesu waseNazaretha, inkosi yoxolo mayisincede ke bathandekayo. Ndizocela sityhile kuMateyu.